Ko te amorangi kei mua, ko te hāpaiō kei muri. Koirā te tāhūhūranga kōrero mō te hui whakanui i te Tiriti i tū ki Ōrākei. Kei a Pere Wīhongi ngā whakamārama. He iwi para kore, mō te mana kaitiakitanga te take. He mea uaua ki te mahi kaitiakitanga i roto i te tāone nui nei, nō te mea i te wā tau mai o ngā, te marea o te Pākehā ki konei, ka huri tō tātou ao. Nō reira, kei te, kei te kaha mātou ki te whakahoki ērā āhuatanga ki roto ki tērā, ki tērā o mātou. Ko te rā o Waitangi tērā e whakakotahi nei i te iwi. Heoi, tērā anō hoki tētahi kaupapa e kōkirihia ana e Ngāti Whātua o Ōrākei. Mēnā ka hoko he kai i mai i ngā kai hokohoko, Ā, kei te pai mā mātou e whakawehe, ā, e wehe atu ki te, ā, ki te noke e, e kai ana, ā, kei muri i i ahau, ā, me te, ā, kirihau, ā, ka tuku atu ki te, te wāhi tika mō, mō tērā hoki. Koni atu i te 3/4 o ngā para ka hangaruatia hei kai mā te pāmu noke o te marae tonu. Heoi nā te aha i kōkiri ai te kaupapa nei i te rā o Waitangi. Kei roto i aua kupu o te Tiriti, kei roto, ā, Kei roto i te ngako o aua kōrero ki a mātou me tiaki whenua. Ā, mēnā ka paru whenua, ā, ki a mātou nei, ā, you know, hōhonu kakī, ā, papaku uaua. Heoi, ko te manako o te iwi kāinga, ka whai atu ngā huinga nui rawa i tēnei tauira a rātou. Pere Wihongi, Te Karere.